Bijang ECA Church 2019 Chate Nikho. Speaker, Reverend Paojathang. Vai kaikhom. Ephesi bung 6-na chang 1-na konin chang 2-na chan hi gasim inge. Chate ho, Pakai a nanu napau thu nungun, hichu chondih ahi. Nanu napau jabolin, naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin. Pathen in athutheng isim u ibon uva dingin phatthei bohpeh tauhen. Psalm number 127-na chu isim ahile, chate kiti chu gou, Pathen a kona gou ahi ti pa chu Bible changa conductor pa in jong ana simdoh tan. Gou iti tengle hin, thil ijat kinei jongle gou kiti pa chu ana manlu jep teitei. Hiche gou manlu tah chu koiman pamlah dung ham ahiloule veranda dung ham ahin akikoi thang le ngaipon. Thil lul tah, manlu tah hina jal chun, hoitah kikoitup ma, kivengtup ma, kichingtup ji ahi. Hiche chu gou umdan, gou lutdan thudol ahi. Ahinla chate iti pa hi Bible in asei chu, gou ahi ati jeng pon. Pakai a kon gou ahi ti khelkhel chu. Pakai a kon ati hin, we are accountable. Eiho chu accountable ihiuve tina ahi. Tun tekah khat nan sum ching ho, sum ahin ching uvin ahile, kum lailung lah ham ahiloule kum top lam tengle hin audit ibolsah jiu, auditor hon audit abol jiu. Hiche tobang dan deuva chu Pakai a kona gou imu pa chu nikhat tengle audit kibol ding ahi ti pa hi sumil lou dingin pha kasan ahi. Hiche jeh a chu Bible in jong nikhat tengle hin, tunia Pathen in gou eipeh ho hi, nu le pate gou eipeh ho, chate ho hi nikhat tengle Pakai anga chu audit eikibol ding ahi. Itobanga ivetkolna ham, itobanga kachintupna ham, itobanga kapuihoina ham, hiche pa chu audit eikibol ding ahi ti pa hi Pakai a kona gou kiti pa hin asei tha khat chu ahi. Ahile nu le pate koma tu jingkah phat a kadoh nom chu ipi ham itile, chate hi Pakai a kona gou ahina bang tah a lul tah a hi ivetkol u hinam ti pa hi kadoh nom ahi. Tulai nu le pa tamtah in leiset a sum le pai ho, neh le don ding ho, sil le chen ding ho kisaboi a, cha le nao boipi lou, gelpha lou, donse a neilou tamtah um chu. Khoh mama jing ahi. Hiche ho chun abolkhel nasa uve kati chu. Ajeh chu leiset a gou le thil inei ho jouse hi mangso kei ding ahi. Ahivanga Pathen a kona ichan pau gou vang hi mang theilou chu. Gou jouse sanga lul pen chu. Hichea chu tha ijat isen uva, lunggel ngaitona ijat isen uva, phat ijat isen nauvam ti pa hi eima le eima ikidoh diu hi nop um kasa ahi. Ajo khat le neh le don ding, sil le chen ding ho hi nilhum khovah a iboi uva, cha le naote ho boipi man lou, Pathen a kona gou ichan pa hi boipi man lou, thuhil man lou, vekol man lou, puihoi man louva i um kha uva ahile, nikhat tengle audit nikho tengle Pakai anga themmo nachan ding ahi, themmo kachan ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu. Kaloipa khat villa kaga che ahile, a in nai lah hova hin building thupi tah mai ana um in. Kaloipa koma chu kadoh chu, koiya ham, athupina lom lom e hiche building chu katile, athusim hi asao asao ahi. Mohsei chai thei thil ahipoi ati. Chomkhat katoukhom nau chun kalung atheh kei in kadoh ahile, aman asei chu, a building khu athupi athupi ahi, ahivanga asunga chengte khu a building sadoh ho ahitalou, midang ahitai ti chu. Anu le apau chun building thupi tah mai sum le pai ahol uvin aphat jousea, building thupi tah mai, insong thupi tah mai asadoh nauve. Ahinla achateu, achatvai jiuvin, achate hovin anehchai gam u ahitai ti chu. Tua ho khu midang ahitai acheng chu. Lainat um kasah mama chu. Nu le pate tamtah in sum le pai, nei le gou igel kho uva, neh le don ding igel kho uva, chate igel kho lou uva ahile, building sang tah tah tungdoh jongleu nikhat tengle nikhat nini a ichateu chun achai thotho chu. Kapan ana sei kha ji hi, kapan eina thil nau khat, kasuhmil theilou khat hi, tuni chan geiya ging jing khat hi um. Nei le lam gou thil imacha vang kabolpeh jou lou ding nahiuve. Ahivangin Pathen thu a hoitah a kahin lamkai ding, education, lekha simna lama hoitah a kahin tilkhou ding nahiuve eiti. Hiche chu kagou kenpeh nahiuve, kagou kholpeh nahiuve nati chu. Tuni phat a kasei nom chu nu le pate ho, gou chate ho chu Pakai a kona gou ahile, itobanga pan ilah nauvam? Pakai lungdei a ivetkol nauvam? Ahilouleh amaho dinga chu phat ichan ipeh nauvam? Ahilouleh sum le pai hoa kisaboi maimai a chate boipi manlou ihi khauvam? Tunin eima le eima kidong. Nikhat tengle vang Pakai anga account isubmit u ngai. Audit eikibol ding ahi, tipa geldoh puma, cha le nao, amanlutna dungjuiya hi, ivetkol u hi poimo kasan. Anina dinga chun, chate hon jong, gou kahi tipa hi, ikigeldoh kha nauvem? Tulai in khangdong tamtah ho ivet na hile lainat nat um chu, ponat um chu. ECA office koma ZEO office ana halset pau. Hiche lah dung bang khu. Nikhat hi ECA office chunglam a kaga kaltou a. In ho, mun ho kavet le ahile. Hiche ZEO office asesa lah a mi damdoi kikap ho kagalmu chu. Lainat um kasa. Kum 15, kum 12 mi ho jong WYCF ham ahilouleh kikap ham i dimset u chu. Hichea kalunggel ngaitona um chu, o, amaho jong khu Pakai a kona gou la ahiuvin, gou ahi lam cha khu kihet lou hi ding ho ti chu kalunggel a lentah mai a um. Chate hon tuni nikho ikigel diuva nop um kasa chu, Pakai a kona gou ihiu hi kihetdoh nauvem? Ajole kihelou pi a kisa chavai. Khamna thei pou bol a. Ahilouleh umlim umlai a umlou ihi khauva ahile chu. Khoh mama ding ahi. Gou kiti ho jong hi aset tengle hin thupi talua a kigel lou chu. Mun khat a kholai kaga len ahile mi khat chun, eihon gou iti ho lah a khat chu meithal ahi. Meithal jong hi gou thil a kinei chu. Mi khat in common room a hi meithal ana mo koi chu. Kamu khah lou hel thil khat kaga mudoh. Kalungdong mama in. Kei jong chu meithal dei mama mi khat kahi jeh chun, na meithal hi kavet thei dia kati a kavet na ahile, kap thei talou ana hi chu, ase hita chu. Along ho jong chu padeh du jeng, along ho jong chu aloi khat khat chu avang loi jong um ta. Hiche ahi jeh a chu mi ga mu thei maimai dinga chu gou thil ahi vanga chu imalou thei a chu atahdoh hi dinga kaginchat chu. Gou iti jong chu panna ding ahilouleh amanna ding aum ding banga umlouva, amanna ding banga man thei ahilou tengle gou jong chu alutna bei ahi. Meithal tobang banga chu na. Imalou thei asuh ahi. Tunia chate ho koma kasei nom chu ipi ham itile, Pakai a kona gou ihiuve. Hiche gou manlu ihinau pa chu ikisuhmil khauva, ihi ding bangva ihilou khauva ahile chu panna bei. Gou manlu lou ihi soh thei u ahi ti pa hi kasei nom. Hijeh chun tu jingkah phat na hin, gou manlu ihi jom peh theina diuva ibol diu thil ni hi sei leu hen ti kanop ahi. Akhatna chun Ephesi bung 6-na isimnauva chun, chang 1-na kona chang 2 chan isimnauva chun, Pakai a nanu le napau thun nung un, nanu napau jabol in, ati. Gou manlu, Pakai a kona gou manlu kahi ti kihet nauva, hiche imanlut nau chu alut be cheh theina ding ham ahilouleh alut jom peh theina dinga chu ibol diu number one chu Pakai a nu le pa thunun, seingai, jabol chu ahi. Tulai ni vet le khangthah ho lah jong hin kijabolna hi alhom mama jing tan. Leiset a hung khantou toh lhon jong hitam iti tam kihet. Chate ho koma thil khat isei jongle, se poi ti khum u chu. Ijeh a ise talou dan. Ahilouleh nu le pan chate asol jongle, anopna a bou che a, anop louna muna chu solbut hilou chu. Va amang jeng. Upa tah dan in ga kisei le, keiho neo lai ho bang chu kanung gel kit na hile, kanung vet kit na hile, mi ana kiphat dan chu. Evangelist Hesei te ho loi athahat lai tou, camp ha bol lai tou. Camp a ana kipang pang jeng. Thoh le lou ma um ajeh chu, itao duhdah lou jongle, isam bu chinga mat vat tol te ino den jeng u. Kei jong nikhat hi a camp uva kaga pan ahile, amaho deidan a chu, tia tol a boh jom a tao ding tiu chu. Boh jom un lang tao un eiti. Kei chun toh kathah. Masanga chu stone wash kiti hi ana minthang mama e. Chang chu nana a sung ho pu kakhet in tin, kapa koma hatao a katao le, kichoh in eiti a 130 a kachoh chu. Sung gari ni kajoh in tin, 130 a stone wash kachoh. Loi ho la jong chu tahi, kiu kiji pong a kivah ta chu. Hiche lai a stone wash kiti ho chu tulai a ima hilou vang a, thupi mong mong a ana kigel, ana kingaisang. Stone wash a thah le kicheng chu ga bo ding chu kingapcha lou chu. Kiboh le nen pai ding, jing le thai le sop ngai pai ding ti chu kalunggel a um jeh a chu. Kikhang tah hi katao. Toulha louva katao chu. Nang pai ipi kisa nahim tia kakonga man in ti tai pai jeng chu. Tulai mi ho hile chu thoudoh intin vot tave tao kaginchat dan. Ahivang lamkai ho le Pathen thusei ho ana kija dan chu. Hiche phat na chu kei jong kakhup boseh na chu kabo a katao chu. Kija bolna um talou chu tulai. Chate hon jong nu le pate ho ija sena nei talou, jabol talou chu. Hiche ho jeh jong iti ding ham. Tulai a khangthah, khangdong, akum lhing lou a thi dimset tai la na. Tulai a pate ho, nu le pate ho, pi le pute ho khanglai hi vet na le akhang u jong sot chu. Kum 80, kum 90 dam ahi chu. Tu khang a hoi ve leu hen. Kum lhom cha cha thi gam kit tai la. Eiloi jong kum 70 jong kidam jou dem. Um dan chu. Hita chu, hiche chu. Pathen thu dungjuia, Pathen thu nasei chu ipi ham itile. Pakai a nu le pa thunun, jabol kiti chu, damtheina ahi, phatthei channa ahi ti chu. Ipi jeh a chate ho tunia hi, Pathen phattheina ichan lou ham. Pathen thu dungjuia, examine ibol a ahile, ivet lha a ahile, nu le pa thunung lou, nu le pa jabol lou, ihi jeh u hi mai chu. Loikhat chun iti gel uvam, nu le pa te ho amol tah jeh ham, ahenau lhasam tah jeh ham a chu, nu le pa jabolna neilou tamtah um chu. Kasei nom chu, chih jeh, thep jeh a nu le pa hi jabol ding ahipoi. Meitei ho jeng jong, thupi kasah chu, Meitei pao a thuchih hi na. Nu le pa kiti hi, mit a mu thei Pathen ahi ti hilou chu. Ahilouleh pi le pu te ho jeng jong, Pathen thu ana mu masang u, Pathen thu ana het masang uva jong, nu le pa jabol, nu le pa thua nun kiti chu, phatthei channa ahi ti ana mudoh sau chu, Bible asim masang uva. Ipi ana sei uva amahon. Phunchong le banga ana tekah u. Phunchong chu nu le pa thunung ahin, eiho lam a vang adih behseh pon na. Pang tobang bang ma ahin phunchong jong. Nu le pa thunung ahin, mun jang lah lah a keh in, ahoi in, adam sot in. Pang vang hi nu le pa thunung lou ahin, mun ken lah lah, kolse lah lah a keh in, mun in akai lha jin, athi loi loi ji hi tiu. Eiho lam a vang, adih behseh pon, thinglhang gam context a kisei jong chu i maithei. Ahin thinglhang lam khu i vet na hile, pang thing mun jang a keh umlou tobang hi. Mun ken lah ngen a hi pang kimu. Eiho lam a vang chun pang mun jang a hoitah a keh loi jong tamtah um nai. Ahinla seinom pen a chu ipi ham itile, min nu le pa ajabol a, nu le pa thu anun a hile, phattheina chang ahi ti chu chu. Amahon jong ana mu sau ta chu, Bible asim masang uva na, Bible aphet masang uva. Tuni khanglai ho kaseipeh nom chu ipi ham, nu le pa thunun, nu le pa jabol kiti chu, Pathen thu ana sei masang a jong, pi le pu te hon ana mu chet sau ahi. Tunia Pathen thu ana sei be nalai ahi. Akhuti le nu le pa thunung lou, nu le pa jabol lou kiti chu, phattheina chang lou ahi ti pa hi. Evidence hi chu. Adang ngai talou a, kicheh tah a mu thei a um. Hichun nu le pa thunun, nu le pa jabol, kiti chu i manlutna, sutjomna ahi na, manlut be chehna ahi ti pa hi kasei nom. First Samuel bung 1na chang 22na lah khu i vet na hile. Absalom kimu chu. Absalom khu lengpa chapa, David chapa ahi. Athusim khu sao tah um in ahinla, tunin chomcha khat in ga kisei le. Absalom hi Hebron khopi a gache a, apa koma permission athum a, Hebron khopi a gache a. Ama lenga hung kisem ahi chu. Ama lenga hung kisem a, sepai jong ijat ham ahin khop tah phat na chu, David jeng jong chu Jerusalem a lengpa jeng jong chu kicha a, asepai ho kipuidoh a jam mang u chu. Ahile Absalom le asepai ho chu hung kon uva, Jerusalem a chu hung uva ahile, David in athaikem ho ijat ham khat chu Jerusalem khopi nga a adalhah ho se chu, sun laitah, mi mu laitah a chu ajonpiu chu. Ija selou dan chu na. Hiche jeng jong chu hilou a, David apa jeng jong chu alaltouna kichupi a gal a asat chu. Ahile itobang thu soh tam. Absalom kiti hi Israel a melhoi loi tah chu hi di dan. Bible in jong donghoi, melhoi. Chule asam jong sao nalai ati. Sam hoi nalai ati. Mi melhoi mama vang chu hi di dan. Ahivanga David sepai ho toh gal ahung kisan uva ahile, vangset um tah ti ding ham a chu, gangpi thinga chu asama ki-oh a, kikhai den ahi chu. Hiche phat na chu Joab le aloi ho chun tengcha asut liu ahi. Hiche chu Absalom hinkho kichaina. Hat kisa mama, them kisa mama, ching kisa mama, hoi kisa mama chu hiti chu. Ahivanga nu le pa jabolna, nu le pa thupeh nitlouna anei a, nu le pa i a aseh lou jeh a chu ahinkho chu chom ahi. Hoi akisah nalai tah chu thi lo ahi. Tuni phat na hung kasei nom chu hiche hi sopite ho. Nu le pa hi achih jeh, athep jeh a ijabol diu ahipoi. Pathen thun asei jeh a ijabol diu ahi. Pathen thun asei jeh a thu ingai diu ahi. Koi jongle nu le pa jabol lou, nu le pa sei ngai lou, nu le pa thu a nung lou ho chu Pathen thun jong asei ahi na, ahinkho chom ding ahi. Absalom banga mihem thina lou khat a jong thi thei, mangthah thei ahi ti pa hi eigeldoh sah. Hijeh chun tu jingkah phat hin nu le pa thunun kiti hi chate a dinga i duty u, ibol tei diu thil ahi. Hijeh chun hiche hin imanlut nau, eimanlut sah be cheh u ahi ti pa hi akhatna isei nom u ahi. Anina dinga chun nu le pa thunoiya um nomna. Nu le pa thu thua nun jeng hilouva, nu le pa noiya kisurrender nomna pa hi lungchang hi chate hon anei ngai in ahi. Tulai in ivet na ahile, chate ho tamtah chu nu le pate hon asolna ho, anopna ho khu ivet na ahile, amaho thanopna bou thunung hitau chu. Koimacha kisurrender lou hile kilom chu. Akichihsah dan u jong hila chate ho hi. Nu le paten aga hil uva hijongle, angol nei hisah ham, kahai a nabol ham, ti ngen chang hita chu. Bible a Luke bung 15 na, chang 11 na kona khu ivet le, wasteful son kiti, prodigal son kiti khu um chu. Hiche chapa vahmang pa khu hoitah in athusim sim leu chun, ihet soh kei sau ahi na. Nahet soh kei ding u ahi. Ipi jeh a mang ham, ipi jeh a apa koma kona vahmang ham itile, ajeh khat um chu. Jalen nomna, pa thunoiya um nom louna pa khu anei chu. Masanga apa koma um laiya chu, eiho tua nu le pa koma i um tobang uva hi, nu le pa in a control a, ache nom louna jong che a, ahiloule ache nomna jong che lou a jong ana koi ji jong hi maithei. Ahinla hiche hinkhoa kona chu jalen tah maiya, anop nop abol ding, anop nop ane, adu du ane ding, anop dan dan a um ding. Hiche nopna lungchang pa chun apa koma kona apuimang chu. He pa, ka gou chan ding neipen tile apan jong apetai. Hiche gou thil jouse chu kilah mun gamla tah che mang tai kiti chu. Nomsa tah in hinkho mang vang chu ina chu. Ahinla sopite ho, hiche hinkho chu sot tah ahipoi. Chomcha kah kichai jeng hinkho ahi, hiche hinkho nom chu na. Anu le pa thunoiya um nom louna pa jeh chun, pa koma konin gamla tah in avahmang in, ahinla hiche hinkho chu hinkho nomtah mang dinga kigel pa, ahiloule hinkho nomtah mang nom pa chun itobang hinkho hin man tam? Bible chu ivet na ahile, kel ahung lha tan, neh ding anei lou phat in, mi khat koma gache le mi khat chun su ana man chu. Lou lama vohcha va dingin asol e ti chu. Vohcha va dinga asol le, nikho tha jong chu pe le kilom tah chu, nikho tha jong alo lou khat ham ipi ham kihe talou chu. Aban chu isim be ahile, chapa vahmang pa chun, agilkel behseh in, voh an ho jeng jong chu, vohcha neh ho jeng jong chu, neh a oiva ding chu anom in, ahinla koiman apepoi ati chu. Voh an ho jeng jong ducha ahivanga neh ding neilou nalai chu. Ichan a vangse tam, ichan a vaicha tam, lungdon um tah. Eiho chu kivaicha lheh jongle voh an ho lom lom kiducha lou hi. Kiducha le chu neh ding dimset chu na. Voh an kadu e kiti le, eipe ding jong dimset ve, an nong hung kidop mo ti jeng mai thei chu. Chapa vahmang pa vang chun, vohcha neh ho jeng jong chu, voh an neh ho jeng jong chu, neh a oiva ding nom ahivanga, min apeh phal lou nalai chu. Akhuti le chu, vohcha sangin jong, min agel khoh mo joi ti nei chu. Vohcha neh ding min phal a, ahivanga chapa vahmang pa neh ding chu, vohcha neh ding chu, apeh nom lou ti nei chu. Vohcha sanga gel khoh lou jo mihem soh ahi chu. Akhoh sam hi. Sopite ho, hiche dinmun chan gei hi ipi jeh a lhung ham? Nu le pa thunoiya um nom louna, zalen nomna pa chun hiche chan hi lhut lou. Nu le pa thunoiya um lai, apa koma um lai chun, gilkel dangchah ahet phah lou ahi. Vo an neh ding lunggel anei kha lou ahi. Ahilouleh gentheina ajat jat atoh ho hi atoh kha lou ahi. Ahivangin apa koma kona zalen nomna lungchang ahin nei tah phat na chun, vo an jeng jong chu aduchat ahitai. Tunia kaseipeh nom chu hiche hi, sopite ho. Imanlut nau hi ajole subei khau hite. Tunia nu le pa thunoiya na um a, nu le pan bol in ati ho nabol a, neh hih in ati ho naneh hih a, che in ati na mun a nache ho hi nanga ding ahi. Nang hinkho ding ahi. Kei hinkho ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu. Nu le pa kona zalen na nom a, nu na deidei nabol nom a, na nom nomna nache nom a, nadudu naneh, hiche hinkho chu naman phat phat tengle, hiche chapa vahmang pa tobang hinkho hi nato ding ahi, namasanga umsa ahi ti pa hi kaseipeh nom ahi. Hijeh chun nu le pa thunoiya um kiti hi imanlutna, manlut be chehna ahi na, ti pa hi isuhmil lou diu. Ahinla vangphat umtah in chapa vahmang pa hi iti tam iti ahile, chapa vahmang pa hi ahung kigeldoh tan. O, kei hiche lai muna hi ka um ahile gilkel dangchah thi ding kahi. Kapa koma neh ding, neh seng lou um a ipi dinga kei hiche lai thi ding kahim ti hung kigeldoh chu. Hiche phat na chu Bible in asei chu ipi ham itile, thou ing katin, cheng katin kapa koma, He pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Nachapa ti hoi jong kahi tapoi, nasoh thala ho khat bangin neisemin gati inge, ati. Atahbeh chu chia, apa koma chu hiche chu gati chu. Akingainem tah dan dan chu na. Masanga apa koma kona zalen nom a, nei le gou ho kilah a jammang pa vang chu, ahung kigeldoh phat na chu, He pa, nachapa jong ti neiti tahih in, nasoh khat bangin neisemin, soh iti tengle chu, fully surrender kiti na chu. Completely surrender kisei na chu. Keima thu pang talou, nangin nadei bang bangin nasol nom nomna neisol in lang, nachen nati namun a cheng katin, bol in nati bol in katin, nehih in nati nehih in katin, um in nati namun a um inge ati na chu. Nasoh bangin neikoi in. Thupi kasah ahi na. O, hiche chapa vahmang pa chu, apa koma konin ana jammang tahen lang, genthei tintang ana thoh ta jongle, ahung kigeldoh a, apa koma ahung kisurrender phat na vang hi, vangphatna